Jisoo. End. Friends. Hai teman, untuk kegiatan Jisoo hari ini yaitu bersekolah, yuk ikut dengan Jisoo untuk belajar bersama. Yuk, teman kita berangkat. Nah, teman, sekarang Jisoo udah di sekolah. Rasanya Jisoo sudah lama sekali tidak ke sekolah. Langsung aja kita masuk kelas sebelum datang Ibu Jubaida. Hai Lilo, hai Bibu, apa kabar? Hai Jisoo, kami baik-baik saja. Bagaimana kabarmu? Aku baik-baik saja. Kira-kira hari ini kita akan belajar apa? Hari ini kita akan belajar menghitung. Hai anak-anak, selamat pagi. Bagaimana kabar kalian? Halo Bu Jubaida, selamat pagi. Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Lanjut part 2.